Uy. Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir donanım videosuyla karşınızdayım. Bu sefer Gigabyte M27F isminde mükemmel 10 numara bir IPS monitör aldım arkadaşlar. Dolar bildiğiniz gibi sürekli yükselmekte. Ben de dolar yükselince monitör almam hayal olmasın diye hemen alayım dedim. Şimdi size bu monitörü tanıtacağım. Nasıl bir şey olduğunu göreceksiniz. IPS monitör, 144 Hz. FreeSync Premium var. Aynı zamanda G-Sync'i de destekliyor. Ben Nvidia kullandığım için G-Sync'i de açık kullanıyorum. Mis gibi oluyor, mükemmel oluyor. Ayrıca 1 milisaniye Aim Stabilizer diye bir özelliği var. Normalde monitör 4 milisaniyeli çalışıyormuş ama FreeSync ile şeyi açtığınız zaman 144 Hz'de kullandığınız zaman DisplayPort'la hiç fark etmiyorsunuz arkadaşlar 4 milisaniyeyi. Tabi profesyonel e-sporcu falan değilseniz. Zaten profesyonel e-sporcuysanız IPS monitör almazsınız. Ben bunu hem tasarımı yapmak için hem de oyun videoları, ayrıca oyun oynarken renkler çok güzel olsun istedim. Ondan dolayı %130 sRGB gamut hacmi. Bir de video tasarımcılar için olmazsa olmaz DCI-P3 teknolojisi var. DCI-P3 renk teknolojisi. Onu da %95 destekliyormuş. Ben internette bir tane kalibrasyon dosyası buldum. Kalibrasyon profili, ICC profili. Onu da atarım videonun açıklamasına arkadaşlar. İndirip bu monitörü alırsanız kendi monitörünüze yükleyebilirsiniz. ICC profili G24F ama o da Gigabyte. Aynı panel olduğunu düşünüyorum. Yani benim monitörü attığımda çok güzel renk vermeye başladı. O şekilde yani. Kutu içeriğinden bir tane DisplayPort kablosu, bir tane güç kablosu, bir tane HDMI kablosu, bir monitörden bilgisayara klavye ve mouse'u bağlamak için USB port kablosu ve kullanım kılavuzu içinde yer almaktadır. Ayrıca Amerikan uçlu power kablosu da mevcut ve güç adaptörü ve monitörün alt ayak desteği. Monitör arka yukarı aşağı kızağıyla birlikte takılı bir şekilde kutudan çıkmaktadır. Monitörünüzü tam takmadan önce arka taraf kızağındaki kızak boşluğu giderme çubuğunu çıkarmanız lazım. Aksi takdirde kırılmaya neden olabilirsiniz. Monitörün alt tablasını bu şekilde vidalayarak takıyoruz. Kendi üstünde basit bir şekilde vidası var. Evet, monitörümüz hazır. Yukarı, sol, aşağı. Sağ. Arkadaki joystick'i tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi 4 menü çıkıyor. KVM dediğiniz zaman USB Type-C'ye bağladığınız telefonu açıyor ya da laptop bağlarsanız o şekilde açılır.
Game Assist geliyor. Game Assist'te buradan açabilirsiniz. Gaming Timer var. Yukarıdan Gaming Counter var mesela. Refresh Rate'i açarsanız şöyle açalım bakalım. Menüden çıktıktan sonra şurada şöyle bir bar oluştu. Monitöre kaç FPS geldiğini gösteriyor. Yukarıda timer var. Geri sayım aracı falan var. Game Assist'i kapatalım. Evet. Şuradan refresh rate açarsak yerini buradan ayarlayabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok güzel anlaşılır menüsü var. Çözünürlük, Black Equalizer. Black Equalizer dediği oyunlardaki siyah mekanların görünür olmasını açma özelliği. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi renk gittikçe açılıyor. Standart 10'da geliyor. 10'da kullanıyorum ben. Super Resolution yazıların her şeyin detayını yükseltiyor. Display Mode. Overdrive'da 3 seçenek var arkadaşlar. Bunun görüntüsünü koyacağım. AMD FreeSync'i de buradan açıyoruz. Buradan açtıktan sonra G-Sync ayarları var. Onları da göstereceğim. Burada görüntü ayarları var. Parlaklık, kontrast, renk titreşimi, keskinlik. Bu keskinliği düşürdükçe yazıların netliği kayboluyor. Altı standart güzel görünüyor. Gammayı kapalı tutuyorum ben. Genelde 2 geliyor. Use Refine'dan. Bu göz yormaması için mavi ışığı kısma özelliği. Şöyle açtığımız zaman ekran biraz kızarmış gibi oluyor. Bu menüdeki Aim Stabilizer'ı açmak için FreeSync Premium'u kapatmanız lazım. FreeSync'i kapattığınız zaman, Aim Stabilizer'ı açtığınız zaman ekran ışığını biraz düşürüyor ama FPS oyunlarında aşırı hızlı hareketleri net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada monitör girişleri var. Ses sistemi var. Hoparlör ayarı da var bunda. Hoparlör de var monitörün. Ekran menüsünün ekranda kaç saniye duracağı, transparanlığı, kilidi. Bu Quick Switch de size gösterdiğim yukarı aşağı hemen bastığınız tuşların ayarı. Auto Power özelliği falan var. Bu zaten kapalıydı varsayılamda. Input Auto Switch. Bunu açık tutmanız yararınıza olur. Ama PlayStation ve bilgisayar aynı anda falan kullanacaksanız bunu kapatmanızı öneririm. Burada dil seçenekleri var. Ama maalesef Türkçe yok. İngilizce kullanıyorum. Buradan ayarları kaydedebiliyoruz. Çeşitli ayarlar falan. Hepsinin resetleme tuşu. Menü bu kadar arkadaşlar. Tabi bu arada HDR off yazıyor yukarıda. Monitörde HDR da var arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Buradan görüntü ayarlarına girdiğimizde buradan kendi monitörümüzü seçerek HDR kullan sistemi açılıyor. Mesela ikinci monitörümde HDR yok. Ama onda aktif görünüyor. Bunu açtığımız anda monitörde HDR açılmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada size bir de monitörün bahsedeceğim başka bir kısım var. Gigabyte'a şu yukarıdaki adresi girdiğiniz zaman M27F'in supportuna girdiğiniz zaman OSD Sidekick diye bir programı var.
Çok güzel bir özelliği var. Monitörün açtığınız menüsünü tamamen uygulamanın içine getiriyor. Uygulamadan elinizi monitöre bile uzatmadan rahatça uğraşabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, OSD Sidekick bu program. Bununla monitörün bütün ayarlarına erişebiliyorsunuz. Monitörden ayarlar direkt çekiyor. İstediğiniz şekilde. Mesela buradan FreeSync'i aç kapat, Aim Stablers aç kapat, Crosshair açıyorsunuz. Çok güzel özellikler var. Buradan hatta firmware'ını bile güncelleyebiliyorsunuz. KVM sistemini ayarlayabiliyorsunuz. Bu monitörde KVM sistemi var. Evet arkadaşlar, monitörümüz bu şekildeydi. Almak isterseniz çok memnun kalacağınız bir monitör. 27 inçte Full HD ama öyle pikseller çok yakından falan görünmüyor yani. İyice dibine girerseniz mikroskopla falan bakarsanız görünür anca. Uzaktan hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Görüntü gayet güzelce net görünüyor. Gördüğünüz gibi 10 numara bir monitör, 27 inçlik. Dediğim gibi özellikler çok güzel. 16 milyon rengi var. Normal herhangi bir monitörler gibi aynı. 81 ppi piksel aralığı. Gigabyte'ın ürettiği çok güzel bir monitör. Like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Abone olursanız bu şekilde güzel videolar gelecek. Abone olduğunuz zaman sonraki videolarımdan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.